Tsawra ai nu wa hpung masha ni yawng ngwipyaw ai shaning nnan rai nga u ga, ngu nna shawng numshawn shakram dat ai. 2022 ning gaw anhte yawng a matu myit mada shara hte hpring tsup wa ai shaning rai u ga, ngu nna mung akyu hpyi ya ai hku re. Dai ni anhte ana zinli hte seng nna mungkan munghpawng UN kaw na gaw, 2022 ning hta Covid ana zinli hpe matu dim kau, gasat kau lu na re, ngu nna htang da ai hpe mu lu ai. Ndai US tsi company rai nga ai Pfizer company gaw 2023 ning du hkra gaw naw karawt mat mai ai, nga nna htang da ai hpe ma anhte mu mada lu nga ai hku re. Bai nna anhte UN kaw na sha, dai ni mungkan hta masha wan 274 gaw shinggyim nawng na karum kahtau ai hpe matut hkam la ra na re, ngu nna htang da ai hpe anhte mu mada ai. Myen mung hta yu shaloi mung, anhte shiga ni hta mu lu ai gaw, masha wan 3 daram gaw, dai ni anhte mungdan kata hta shinggyim nawng na karum kahtau ai hpe hkam la ra nga ai hpe anhte mu mada ai hku re. Wunpawng wuhpawng shagu hta rai timung, dai ni anhte mungdan kata hta len la pa sha nna, anhte lenggawng law law kyi nga ai hpe anhte mu mada lu ai. Ndai mayak lam ni hpe lawan ladan anhte awng dang tawt lai lu na, lai ladat ni gaw, anhte a kata na n-gun hpe hparan hpareng jai lang lu ai atsam hte shinggan na n-gun hpe anhte gang la lu ai hta madung rai nga ai. Ndai lam ni mahkra lapran hta Karai Kasang gaw dai ni anhte hpe kaning ngu nna mungga tsun nga a ta? Zahkari laika daw kaba 4, daw kaji 6 hta anhte hpe ning ngu nna tsun da nga ai. Shaloi dai wa gaw, da ndai gaw n-gun atsam hte n rai, hpung dagu hte n rai, nye a wenyi hte sha dang lu na ra ai, nga nna zaw nawng zaw wa up ai Yehowa tsun ai. Dai ni anhte Karai Kasang, anhte 2022 ning hta anhte hpe Karai Kasang gaw, n-gun atsam hpung dagu hte n rai, Karai Kasang a wenyi hte sha dang di lu na re, ngu nna, dai ni anhte hpe n-gun atsam ga shaga nga ai hku re. Dai majaw, dai ni anhte rau sha hkam la na mungga ga baw hpe mung, n-gun atsam hpung dagu hte n rai, Karai Kasang a wenyi hte sha ngu ai ga baw hte n-gun jaw mat na re. Dai ni anhte Chyum daw, Zahkari laika daw kaba 4 daw kaji 6 hpe yu ai shaloi, Zahkari laika daw kaba 1 kaw na 8 du hkra gaw, Chyum hpaji mu nu ni tsun da ai gaw, Babilon kaw na bawng lawt ai hpang, mungdan bai wa gaw gap ai ten hta ka da ai laika re nga nna shaleng da hpe anhte mu mada lu ai. Ndai daw kaba 4:6 hpe Chyum mu nu ni htai da ai ningmu lahkawng nga ai. Langai gaw, Karai Kasang gaw Israela amyu sha ni hpe Egutu mung kaw na shalawt la ai ten hta, shi a n-gun atsam hpung dagu hpe madun rai nna, jai lang nna shaw la ai hpe tsun ai. Rai timung, ya ndai kalang gaw, Karai Kasang gaw dai hku na lamik kumla kaba ni madun nna, shanhte hpe hkye shalawt la na lam n re sha, hkawhkam, Parsi hkawhkam hpe wenyi shadut ya ai hku nna, Karai Kasang gaw magam bungli amu bawng bai shalawt la na lam hpe tsun ai. Wenyi a lam woi hku nna Israela amyu sha ni hpe bawng lawt lu na lam hpe, Zahkari laika hta tsun da ai hpe mu mada lu ai. Nambat lahkawng ngu na Chyum mu nu ni htai ai lachyum gaw, Israela ni Yerusalem hpe bai wa gaw gap ai aten hta, shawoi na zawn, Karai Kasang a n-gun hpung dagu hte sha kamhpa nna amu n galaw na lam, Karai Kasang gaw dai hku na amu n galaw sai lam hte, wenyi hku na sha ndai kalang gaw amu galaw na lam hpe tsun ai. Wenyi a n-gun atsam, lam woi ai hku na sha, dang di lu na hpe ndai Chyum daw hta tsun da ai hpe anhte mu mada lu nga ai. Karai a wenyi lam woi ya ai hta myit hkrum, myit hkum ra ai hku na sha, dang di lu na hpe htawng madun nga ai mungga re ngu nna, Chyum mu nu ni ndai ningmu lahkawng hte ndai Zahkari laika daw kaba 4, daw kaji 6 hpe htai shaleng da hpe anhte mu mada lu ai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte wenyi a ngu ai gaw hpa rai ta? Wenyi a lachyum hpe yu ai shaloi, Karai masa, Chyum masa mu nu ni shaleng ai gaw, wenyi a lachyum hpe ginchyum tsun ga nga yang, wenyi ngu ai gaw awm dawm, shanglawt hte mahkri shawn shamu shamawt nga ai, asak jaw ya ai n-gun, life driving energy ngu nna htingrum htai da hpe anhte mu mada lu nga ai hku re. Ehpesu laika daw kaba 4 daw kaji 3 kaw na 4 du hkra gaw, Wenyi ngu ai gaw anhte yawng hpe mahkri shawn, kahkyin gumdin shangun ai, kahkyin gumdin ya ai, dai lam hpe tsun ai i. Dai majaw Yesu Hkristu tsun ai gaw, nanhte marai lahkawng hkum ra hpawng de ai lam hta shi nga ai lam hpe tsun ai i. Mahte laika daw kaba 18 daw kaji 20 kaw tsun da hpe anhte mu mada lu ai. De a lachyum gaw, myit hkum ra lam hpe jahten ai gaw, wenyi hte jahten ai lam hte mung bung nga ai. Hpa majaw ta ngu shaloi, myit hkum ra lam hta Karai Kasang shanu nga ai re. Mai kaja lam a matu myit hkum ra de hpawng de nga ai uhpung uhpawng hpe jahten ai gaw, wenyi hpe shut ai lam hte anhte bung ai lam rai nga ai. Ning re ai masha ni hpe Chyum laika hta gaw mara dat ya lu na matu yak ai ngu hpe anhte tsun shaleng hta hpe mu mada lu ai hku re. Dai majaw, wenyi a lachyum gaw, myit hkrum kahkyin gumdin ai, myit hkum ra ai, kahkyin gumdin shangun ai kanawng n-gun, driving energy ngu nna anhte htai la lu nga ai. Dai majaw, Zahkari tsun mayu ai, n-gun atsam, hpung dagu hte n rai, wenyi hte sha, ngu ai gaw, myit hkrum kahkyin gumdin ai hte shachyen ai hku na sha, lam shagu hpe dang di awng dang lu na lam hpe tsun mayu ai lam rai nga ai. Hpa majaw nga yang, myit hkrum kahkyin gumdin ai hta wenyi shanu nga nna, dai wenyi shanu nga ai myit hkrum lam gaw n-gun tai wa hpe anhte mu mada lu ai, n-gun atsam hte, Karai Kasang a n-gun atsam hte hpring tsup ai uhpung uhpawng tai wa hpe anhte mu lu ga ai re. Atsam ningja hpring ai wenyi myit jasat, wenyi hte hpring ai ngu ai gaw, tinang buga ginra e kamsham ai myit hte, Karai Kasang a hkum dinglum sasana amu hta shakut shaja, shanglawm gawgap nga ai ni hpe, dai ni anhte tsun mayu ai lam rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte wenyi hpring ai, wenyi arawn lai kyang hte hpring tsup ai ngu shaloi gaw, anhte akyu hpyi ai nawku jawng sa lam hta sha anhte, alu adan jaw ai lam hta sha anhte tsun mayu lam n rai nga ai. Tinang a buga ginra mabyi masa hta mahkra hpe chye na nna, mahkri shawn let shanglawm gawgap ai lam hpe anhte wenyi hte hpring tsup ai lam re ngu na anhte lachyum htai shaleng lu nga ai hku re. Tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte mungkan a lam, Myen mungdan a lam, anhte a lam ni hpe yu shaloi, dai ni mungkan hta mabyi masa hpe yu ai shaloi gaw, n-gun kaba mali hte mungkan hpe up hkang lam woi nga ai, ngu nna hpaji manu ni sawk madun da hpe mu mada lu ai. Dai gaw English ga hku na gaw, kadun ai hku na MEC plus religion i, nawku htung. M ngu ai gaw military power i, nambat langai mungkan hpe tek chyum ai power gaw, military power, hpyen n-gun hkyik hkang ai lam hpe re ngu na shanhte tang madun da hpe mu mada lu ai. Dai ni mungkan hpe hpyen n-gun ja ai mungdan ni up hkang nga ai. Dai majaw mungdan shagu gaw, i, military power hpyen n-gun ja hkra, shakut shaja nna gawgap nga ai hpe mu mada lu ai. Shanhte hkam la lam hta hpyen n-gun ja yang, mungdan n-gun ja nna, mungkan hpe, mungdan hpe, buga ginra ni hpe jum tek kau lu na re ngu hkam la ma ai. Nambat lahkawng power, global power, E ngu ai gaw economic shing n rai, business power hpe tsun ai. Sut masa hta ringchying galu kaba ai lam hpe tsun ai. Sut masa hta ringchying galu kaba ai mungdan ni mungkan hpe up hkang jum tek da lu ai hpe anhte mu mada lu ai. Dai majaw mungkan hta sut masa galu kaba ai mungdan ni gaw mungkan hpe tek jum da lu ai, shanhte hte n rum ai mungdan, shanhte a ga n madat ai mungdan ni hpe sut masa dawm kau ya lam zawn re ni, sut masa chyinghka pat kau ya lam zawn re ni galaw i. Dai majaw mungdan shagu gaw, the economic power, E, economic power, sut masa galu kaba wa hkra gawgap shakut nga ai hpe mu mada lu ai. Shanhte hkam la lam hta, sut masa galu kaba yang, mungdan a daru ahkang ya galu kaba wa nna, masha yawng hpe ka-up sha lu na re ngu nna hkam la ai lam re. Nambat masum, C ngu ai gaw, communication, shing n rai, network power i, mahkri shawan matut mahkai ai lam hpe tsun ai. Ndai gaw, dai ni anhte modern technology hte information technology hte seng ai lam re. Dai ni ten hta prat dak jak hpaji hpe modern technology lu ai ni mungkan hpe up hkang tek chyum ta hpe anhte mu mada lu ai. Mungkan gaw shiga hte amu galaw ai re majaw, shanhte gaw shiga kyit hkai lam information hpe tek chyum da lu ai majaw, dai ni mungkan hpe shanhte up hkang nga lu ai lam re. Jak hpaji tsaw majaw sanat leng kaja ni lu shapraw nna, dai ni mungkan hpe shanhte tek chyum da lu ai, mungkan hpe up hkang nga lu ai lam rai nga ai. Dai majaw, dai ni na ten hta, ndai communication matut mahkai ai modern technology power gaw mungkan hpe tek chyum lu ai, nambat masum ngu na global power kaba rai nga hpe anhte mu mada lu nga ai. Nambat mali ngu na gaw anhte nawku hpung a n-gun atsam re. Tsawra ai nu wa ni, nambat mali ngu na dai ni anhte mungkan hpe tek chyum da ai daru ahkang aya gaw, nawku hpung a daru ahkang aya, religious power rai nga ai. Dai hpe anhte divine power ngu nna English hku mung tsun ai. Hpa majaw ta ngu shaloi, makam masham nawku hpung hta e Karai Kasang lam woi ya nga ai shanu shingbyi nga ai majaw, uhpung uhpawng rai nga ai. Lai wa sai, tsaban 16 ten kaw nna, nawku hpung a daru ahkang aya hpe i shayawm kau ya i, pat shingdang da hpe anhte mu mada lu ai. Nawku htung a daru ahkang aya kadawng mat ai ten ngu nna anhte mai sawn lu ai hku re. Hpa majaw, tsaban 16 kaw na mungkan hta hpaji masa lan rawt maden jat wa ai aten re majaw, nawku hpung a daru ahkang aya hpe shanhte nau n sawn shalawm mat ai hpe anhte mu mada lu ai. Rai tim, lahta e tang madun ai global power, mungkan hpe tek chyum lu ai power n lu ai mungdan ni rai timung, lam shagu hpe hkam jam lu nna, rawt majan galu kaba wa shangun ai hpe anhte mu mada lu ai. Dai majaw, dai ni tsaban 21 hta hpaji mu nu ni ndai lam hpe wa mu mada i, hpa majaw shanhte ndai zawn re mungkan hpe tek chyum lu ai, lahta na power masum n lu rai timung, hkam jam rawt jat galu kaba wa ai ngu hpe mu mada lu shaloi gaw, dai ni shanhte hpe shingtu kaw na madi ya nga ai, hkam jam lu na matu atsam jaw ya nga ai gaw, religious power i, divine power re hpe wa mu mada lu ai hku re. Chyum laika hta ma anhte ning ngu tsun da i, Kasa laika daw kaba 5 daw kaji 29 hta, masha gaw makam masham a matu hpa n sha tim, asak si hkam gwi nga ai i, Petru hte kasa ni tsun ai gaw, masha ga madat na hta, Karai Kasang a ga mahtang grau mai madat nga ai. Tsun mayu gaw, dai ni anhte nawku hpung a nga matu nga yang, hpa n sha timung, makam masham a matu nga yang, asak si gwi ai ni nga. Dai gaw, dai ni anhte nawku hpung a power i, mahkra hpe gumhkyin gumdin ya lu ai nawku hpung a n-gun atsam kaba re hpe anhte wa mu mada lu ai hku re. Dai majaw, dai ni anhte nawku hpung a power, religious power hpe grau nna gaw n-gun n rawng ai amyu sha ni, mungdan ni jai lang ai hpe mu lu ai. Israela amyu masha ni Egutu mung kaw na i bawng lawt wa shaloi shanhte hta hpa n-gun atsam n rawng ai rai timung, ndai Karai Kasang a myit ningsang hta gang nna shanhte hpe n-gun grau kaba ni hpe ninghkap gasat nna dai ni mungkan hta pra nga lu mat ai amyu sha ni tai wa hpe anhte mu mada lu ai hku re. Dai majaw Yehowa ning nga ai nga nna shanhte a ndai Chyum laika ni hta anhte Yehowa a mying gang nna shanhte kahkyin zinlum let hpawng de wa ai hpe anhte mu mada lu ai hku re. Dai majaw dai ni anhte zawn re masha n-gun n law ai, lam shagu hta grit nem nga ai ni a matu gaw, religious power ngu ai nawku htung a daru ahkang aya, dai hta anhte zinlum let kahkyin gumdin hpawng de nga lu na matu gaw, dai ni anhte mungkan hte shingrau nna hkawm sa lu na matu n-gun kaba rai nga ai. Tsawra ai nu wa ni, dai ni anhte a asak hkrung hkawm sa lam hta yu shaloi, n-gun atsam hpung dagu hte n rai, Karai a Wenyi hte sha ngu ai hpe, dai ni ten anhte gara hku chye na lu mai a ta? Lam shagu hta n-gun n rawng ai anhte amyu sha ni a matu gaw, Nawku htung a daru ahkang aya, religious power hpe jai lang nna, myit hkrum kahkyin gumdin hpawng de ra nga ai hpe anhte mu mada lu ai hku re. Anhte a n-gun atsam hpung dagu hte n rai, wenyi a n-gun atsam hte ngu ai gaw myit hkrum kahkyin gumdin, myit gumhpawn ai hku na sha, anhte mayak lam ni mahkra hpe arau lai di, awng dang lu na lam hpe tsun ai re. Anhte shada da mahkri shawn let, gaw gap lu ai shawa n-gun i, anhte shada da myit hkrum nna gaw gap la lu ai n-gun atsam gaw, Karai Kasang wenyi shanu nga ai. Karai a hpung dagu gaw myit hkrum kahkyin gumdin ai hta rai nga ai hku re. Myit hkrum kahkyin gumdin ai lam gaw, anhte a jahtum na pandung gaw n re. Myit mada ai shatawng pandung de sa wa lu na matu, anhte hpe kanawng ya ai kanawng n-gun kaba rai nga ai. Anhte a pandung gaw hpa rai nga ai hpe anhte chye na hkawn hkrang let, dai myit hkrum ra ai kanawng n-gun hta anhte gaw gap sa wa ra ai hku re. Myit hkrum kahkyin gumdin ai, myit hkum ra ai lam langai hku na sha, magam amu hpe anhte awng dang hkra, gun hpe shagu shaja lu na re. Dai majaw, dai ni anhte n-gun atsam n rawng ai, dai ni anhte zawn rai kaji kadun nga ai, anhte hpe Zahkri hpe Karai Kasang gaw i n-gun atsam hpung dagu hku na n re, wenyi hte sha ngu tsun mayu gaw, nanhte myit hkrum kahkyin gumdin ai lam langai hku na sha, lam shagu hpe awng dang tawt lai lu na re, ngu nna, dai ni anhte hpe mungga hte n-gun jaw nga ai lam re. Dai majaw, dai ni anhte 2022 ning hta anhte a asak hkrun hkawm sa lam hpe gaw gap wa shaloi, mare dinghkrai hta rai timung, simsa awng dang ai prat hpe gaw gap la lu na matu gaw, tinang a wenyi hte tinang a hkumhkrang langai sha tai myit hkum ra nga ga. Ngwipyaw ai dinghku prat hpe lu la na matu, madu jan madu wa sadi dung ai let anhte myit hkum ra nga ga. Awng dang ai Hkristan dinghku hpe, awng dang ai dinghku hpe gaw gap la lu na matu, kanu kawa, anhte kashu kasha dum nta masha ni mahkra, myit hkrum kahkyin gumdin myit hkum ra nga ga. KBC gaw Karai Kasang a hpung shingkang hpe tut shadan shatawng nga lu na matu, anhte KBC nawku hpung ni, KBC hpung masha ni mahkra, myit hkrum kahkyin gumdin myit hkum ra nga ga. Amyu masha pandung hkam la lu na matu, uhpung uhpawng, amyu sha yawng myit hkum ra kahkyin gumdin nga ga. Grau na dai ni anhte Wunpawng myu sha ni hpe gaw gap ai hta, nambat langai, dawnu masum nga kaw na nambat langai gaw nawku htung rai nga ai. Nambat lahkawng gaw, shinggyim na karum kahtau lam jaw nga ai CSO uhpung ni, nambat masum gaw, mung masa pati hpung ni rai nga ai. Dai ni anhte Wunpawng myu sha ni a padan hkrun lam shawng lam hpe gaw gap sa wa shaloi, ndai uhpung uhpawng masum a myit hkum ra lam gaw, grai ahkyak nga ai hpe anhte mu mada lu ai hku re. Grau mai kaja ai, dai ni anhte Myen mungdan a maka gaw gap na matu gaw, mungdan hpe tsawra ai hte anhte yawng kahkyin gumdin let myit hkum ra nga ga. Hpa majaw nga yang, kahkyin gumdin myit hkum ra ai lam hta Karai Kasang a Wenyi shanu nga ai majaw re. Dai gaw Zahkaria tsun ai, n-gun atsam hpung dagu hte n rai, Karai Kasang a Wenyi hte sha ngu ai mungga hpe shadan shatawng nga ai lam rai nga ai law. Dai majaw, dai ni anhte ni yawng kahkyin gumdin hkum ra lam hta tut hkawm sa nga ga. Dai shaloi anhte myit ai lam ni mahkra awng dang wa nna, 2022 ning gaw anhte yawng a matu chyeju hte hpring tsup ai grai jaw ya shaning rai nga na re, ngu nna mungga hte ndaram mi n-gun atsam jaw dat ai lam re.